Bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nisa ayat yang ke-19. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Wahai orang-orang beriman, tidak dihalalkan kepada kamu untuk mewarisi perempuan-perempuan secara paksa, dan tidaklah dibenarkan kamu memaksa mereka untuk mengambil balik sebahagian apa yang telah kamu berikan kepada mereka, melainkan bila mana mereka itu melakukan perbuatan yang keji lagi jelas. Pergaulilah mereka istri-istri kamu bil ma'ruf dengan baik. Bila mana kamu mendapati mereka atau tidak suka kepada mereka, maka terkadang dalam kamu tidak suka kepada sesuatu, Allah menjadikan untuknya kebaikan yang banyak. Dan bila mana kamu berkehendak untuk menggantikan kedudukan istri kamu dengan perempuan yang lain, dan kamu telah memberi kepada istri kamu itu qintaran, harta yang banyak, maka tidak dibenarkan kamu mengambil balik harta itu walaupun sedikit pun. Adakah kamu akan mengambilnya secara zalim, dusta dan dosa yang besar? Bagaimana kamu mengambil balik harta itu sementara kamu sudah menikmati daripada yang lain, yang istrimu, dan telah diambil janji daripada kamu untuk istri-istrimu mitsaqan ghalidha, satu janji yang berat. Ayat ini menyentuh tentang beberapa peristiwa yang berlaku di zaman jahiliyah, yaitu bila mana seorang suami meninggal dunia, maka yang diwarisi oleh ahli keluarga suami itu adalah termasuk istrinya. Istri yang ditinggalkan oleh suami menjadi harta warisan kepada ahli keluarga suami, baik itu ayah suaminya, adik-beradik suaminya, ataupun sesiapa sahaja. Ahli keluarga suami yang meninggal dunia itu berhak untuk berbuat apa saja kepada istrinya, seperti mana dia bebas untuk berbuat kepada harta suami atau harta ahli keluarganya yang meninggal dunia. Yang kedudukan perempuan bila mana ditinggal oleh suaminya, maka macam harta boleh digunakan apa saja. Digunakan apa saja itu maknanya adalah untuk dinikahi oleh ahli keluarga suaminya, atau dinikahkan kepada orang lain dengan diambil mas kahwin oleh ahli keluarga suaminya, ataupun tidak dinikahkan oleh sesiapapun juga, dibiarkan di rumahnya untuk berkhidmat, atau tapi bukan kemudian berzina ya, tidak, tapi maksudnya dinikahi atau dinikahkan kepada orang lain, ataupun dibiarkan di rumah, macam dia atau ahli keluarga suami itu berhak untuk berbuat mengkongkong ataupun menentukan nasib perempuan itu. Ini berlaku di zaman jahiliyah. Oleh karena demikian,
mereka yang menggambarkan kaum istri itu sebagai harta diwarisi, maka Allah Subhanahu wa ta'ala melarang, wahai orang-orang beriman, tidak halal bagi kamu untuk mewarisi perempuan-perempuan secara paksa. yakni bukan perempuan-perempuan yang suaminya meninggal itu adalah umpama harta warisan, kamu boleh berbuat apa saja. yakni kalau ahli keluarganya nak menikahi kepada bekas istrinya, tak ada bayaran mas kahwin apa, sebab dia punya, dianggap hartanya sendiri. Perkara ini adalah merupakan hal yang zalim. Apa itu? Menodai kepada marwah dan kehormatan kaum wanita. Terdapat beberapa riwayat yang sampai kepada peringkat salah seorang bernama Abu Qais yang meninggal dunia, anaknya ingin menikahi istrinya, tapi istri daripada selain maknya. Yani Abu Qais mempunyai lebih daripada satu istri. Daripada istri pertama ada anak. Istri yang kedua, ketika Abu Qais meninggal dunia, anak kepada istri Abu Qais daripada istri yang pertama nak menikahi kepada istri yang kedua, yakni kepada ibu tirilah. Pasal apa? Pasal ini adalah merupakan harta warisan. Saya akan kahwini kepada bekas istri ayah saya. Faham tu? Maka ini adalah merupakan satu keadaan atau kejadian atau satu adat yang batil yang ada di zaman jahiliyah yang diharamkan di dalam syariah. Lihat datang seorang bernama salah seorang sahabat Nabi SAW diberikan satu otoriti. Kalau kamu pergi ke rumah si fulan itu, panggal kepalanya pasal nak menikahi kepada bekas istri ayahnya sendiri. yakni satu suruhan khusus daripada Nabi SAW untuk menunjukkan bagaimana perkara itu amat keji, menikahi kepada bekas ayahnya sendiri daripada ibu tiri, haram. Tapi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala bukan hanya menghadkan pengharaman menikahi kepada bekas istri ayah, tapi dia terus masuk dalam akarnya. Apa permasalahan orang yang nak menikahi kepada bekas istri ayahnya itu? Sebab meyakini bekas istri ayah itu macam harta warisan, boleh diwarisi. Allah haramkan akarnya dulu, maka semua pun akan terbatal secara serta-merta, sebabkan sudah ayat itu menghunus kepada atau menjurus kepada pokok masalah. La yahillu lakum, tidak halal bagi kamu, yakni haram, antarithun nisa karha, untuk kamu mewarisi kaum wanita secara paksa. Ini satu hal. Masalah yang kedua, wala ta'dhuluhunna, jangan kamu paksa mereka juga, litadhhabu, untuk kamu menarik balik apa yang kamu beri kepada istri-istri kamu daripada mas kahwin. Jangan kamu paksa istri-istri kamu untuk kasih balik mas kahwin yang kamu bagi kepada dia. Macam mana nak tarik balik? Yani dahulu suami ini bila mana geram kepada istrinya, dia pun sudah bayar harta yang banyak untuk menikah dan sebagai mas kahwin. Maka suaminya mengatakan, aku tak akan ceraikan kepada kamu dan aku juga tak akan tunaikan apa menjadi hak kepada kamu sehingga kamu kasih balik kepada aku harta duit yang aku bagi kepada kamu. Wala ta'dhuluhunna, dipaksa dia untuk kasih balik hartanya, harta yang mas kahwin itu hak kepada istri. Tak ada hak suami minta balik apa yang diberikan oleh suami itu kepada istri. Dia ada beza dalam kita punya syariat antara mas kahwin dengan antara hantaran, yang mungkin dalam sebagian undang-undang di Malaysia sini ada disatukan antara mas kahwin dan hantaran. Disebabkan oleh kerana nanti kita akan nampak lebih jelas di sini beberapa ayat yang menyentuh tentang berapa itu mas kahwin yang jadi mas kahwin itu yang disebut di dalam akad. Hantaran itu adalah yang dihantar sebelum akad. Itu adalah merupakan satu hadiah, yang hadiah itu mempunyai janji ikatan untuk berkahwin antara
mempelai laki-laki dan perempuan. Hantaran itu bila mana apa-apa berlaku semasa pinangan itu, semasa meminang tak jadi kahwin, sementara hantaran sudah dihantar, kahwin tak jadi, bagaimana? Nak dikata mas kahwin, bukan mas kahwin mesti dalam akad, di mahar, dengan saya nikahkan dikau dengan mas kahwin 77 ringgit 70 sen, adalah macam-macam sekarang ini punya mesti jumlahnya sama. Tak tahu apa itu rahasia di sebalik 77 sen masih tujuhnya. Kalau 111 ringgit 11 sen, tak apa, tak kisahlah, yang penting itu jumlah dipersetujui oleh kedua belah oleh si istri. Itu hak kepada istri. Itu dikatakan mas kahwin dalam akad. Tapi hantaran tu ada pelbagai pandangan yang mengatakan tentang bagaimana hantaran yang dihantar. Yang pertama mengatakan hantaran yang dihantar itu adalah satu pemberian yang diberikan kepada istri dengan janji untuk akad nikah, berkahwin, maka itu adalah menjadi hak mutlak kepada perempuan itu. Apa saja yang berlaku tak jadi kahwin umpamanya, tetap hantaran itu menjadi hak milik kepada perempuan. Pandangan yang kedua, tak kena kasih balik. Pasal hantaran itu dihantar untuk berkahwin, kahwinnya tak jadi, kena kasih balik itu hantaran. Pandangan yang ketiga, pandangan yang tengah. Tengok dulu, siapa yang kasih batal itu hantaran? Apa yang kasih batal itu hubungan? Kalau yang kasih batal pihak lelaki, maka hantaran itu hangus. Kalau yang membatalkan itu pihak perempuan, maka pihak perempuan ada berkenaan dengan masalah hantaran yang lain daripada mas, kecuali bila mana hantaran yang dihantar itu dinamakan mas kahwin. Ini mas kahwinnya. Apa itu? Ya hantaran itu semua. Maka dia akan menjadi mas kahwin. Kalau tak jadi akad, kan kasih balik lah. Hantar ada mas kahwin, mesti ada akad, mesti dinikah. Paham tuh. Tapi kalau hantaran lain, kemudian dia bersepakat dengan ahli keluarganya, berapa dia punya mas kahwinnya 111 ringgit 11 sen. Contoh. Oke lah, itu mas kahwinnya yang disebut di dalam akad. Kalau dikatakan tak, mas kahwinnya semua sekali 111 sen dengan semua sekali hantaran-hantarannya, yang berupa emas, yang berupa pakaian, yang berupa apa saja, maka semua akan menjadi mas kahwin. Kalau yang mas kahwinnya 111 sen, 111 ringgit 11 sen itu, tak ada orang datang nak kasih balik itu duit, suaminya tak akan minta balik kepada istrinya 111 sen saja, kalau perlu tambah lagi bagi. Tapi kalau banyak, apa sih dia akan balik? Artinya apa? Orang dulu itu bila mana ingin menikah, hantarannya banyak, bukan sedikit. Mas kahwinnya itu besar. Nah, kita akan tengok nanti bagaimana ayat Al-Quran yang sebutkan masalah mas kahwin. Syahid adalah wala ta'buduhunna, wahai para suami, jangan kamu memaksa menekan kepada istri-istri kamu untuk kamu menarik balik apa yang kamu telah bagi kepada istri-istri kamu daripada harta. Apa itu mas kahwin? Itu hak mutlak istri. Tak boleh aku bagi mas kahwin nanti kongsi balik, tahu nanti dengan lepas kahwin kongsi balik, kita berniaga sama-sama. Tak boleh, itu hak istri. Kalau istri nak bagi, terpulang kepada istrinya. Kalau istri nak habiskan, terpulang kepada dia. Tak ada hak suami nak mengambil balik. Faham tu? Wa atuhunna ujura sadaqatihinna nihlah illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah, kecuali bila mana istri itu melakukan perbuatan fahisyah. Apa perbuatan fahisyah? Perbuatan keji. Apa perbuatan keji? Ada berbagai penafsiran. Yang pertama ditafsirkan zina. Yani kalau istri berzina, berkhianat kepada suaminya, maka dia kena kasih balik. Ataupun nusyuz, derhaka kepada suaminya, maka dalam hal ini bila mana ingin dipisahkan, dikasih balik ataupun dikembalikan
harta kepada suaminya, baik itu dalam hukum khulu'. Khulu' ini perceraian yang diminta oleh istri, tapi istri kena bayar. Kepada siapa? Kepada suami. Macam mana nikah itu? Suami bayar kepada istri sebagai mas kahwin. Demikian khulu', perceraian yang diminta oleh istri, maka istri itu menceraikan, meminta suaminya menceraikan, tapi lafaz itu bukan ada kepada istri. Istri, saya ceraikan kamu. Nah, mana boleh istri ceraikan kepada suami. Tapi istri mengatakan kepada suami, saya nak kamu ceraikan saya secara khulu', saya akan bayar kepada kamu 100.000 ringgit umpamanya. Maka suami akan mengatakan, saya ceraikan kamu dengan cerai khulu' dengan bayaran 100.000 ringgit umpamanya. Oke. Maknanya dalam hal ini adalah jatuh cerai. Tapi cerainya beza dengan cerai kalau suami menceraikan langsung kepada istrinya. Kalau suami ceraikan langsung kepada istrinya, ada dia punya iddah selama 3 kali suci untuk dia boleh balik. Kalau khulu' tak boleh, kena mesti akad baru. Itu panjang lebaran cerita kepada bab khulu' ataupun talak ataupun cerai. Alhasil dalam hal ini suami berhak untuk menarik balik atau meminta daripada daripada mas kahwin yang diberikan kepada istrinya bila mana istrinya melakukan perbuatan yang keji, yaitu baik dengan khulu' atau lainnya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, dan pergaulilah istri-istri kamu itu adalah dengan baik. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, kata Nabi. Sebaik-baik kamu adalah yang paling baik kepada ahli keluarganya, aku adalah yang paling baik dengan ahli keluarga aku, kata Nabi SAW. Macam mana Nabi paling baik dengan ahli keluarganya? Tutur katanya baik, tak pernah kasih sakit, tak pernah marah-marah, tak pernah bentak atau membentak kepada istrinya, bagi kopi. Tak ada macam masuk rumah itu macam Firaun. Apa orang semua kena mesti takut dengan dia. Baginda Rasulullah SAW di luar itu orang gerun sangat dengan Nabi, nak cakap segan dengan Nabi SAW. As-sahabah nak bercakap kepada Rasulullah, tengok mood Nabi SAW tak bercakap. Makanya mereka datang kepada Siti Aisyah, macam mana kamu dalam rumah bersama kita? Kedua tengok Nabi nak bercakap gerun, segan, hormat sangat kepada Nabi SAW. Kamu hari-hari dalam rumah macam mana kamu hadapi Rasulullah? Disangkanya macam sahabat di luar perlu takut macam mana. Kata Siti Aisyah, beliau di rumah macam orang biasa, macam suami-suami yang lain, bergurau canda, sembang-sembang. Dan kebiasaan baginda Rasulullah bila pulang di waktu malam itu, selepas daripada apa saja aktiviti yang dilakukan di luar, balik rumah tak terus tidur, duduk sembang-sembang dulu, supaya bahagian ahli keluarga di rumahnya itu dapat bagian duduk sembang. Faham tu? Khairukum khairukum. Mana ada orang punya sikap baik kepada ahli keluarga yang seperti Rasulullah SAW, dengan kesibukannya sebagai Nabi, sebagai Rasul, dan semua masalah umat ditanggung oleh Nabi SAW. Masalah-masalah yang berlaku sana bergaduh, Nabi keluar untuk kasih damai. Masalah ada orang meninggal dunia, Nabi datang untuk salat. Masalah ada orang yang ada hutang belum dibayar bergaduh, Nabi kasih kena settlekan mereka berdua. Yang tak mampu nak settlekan bayar hutang, Nabi kata aku akan tanggung bayaran hutang itu. Semua masalah Nabi yang uruskan, yang settlekan. Masih ada waktu untuk sembang-sembang dengan ahli keluarganya. Kita sudah sibuk dalam hal dunia, kadang-kadang lepak-lepak ke tepi jalan sana, tak ada masa untuk duduk dengan keluarga. Suami macam mana? Kata apa? Sibuk kat luar, banyak urusan kat luar. Urusan apa? Yang di dalam itu bukan urusan juga kan? Itu amanah. Faham dong? Nak jadi suami misali, macam Rasulullah SAW. Kena bagi masa bila di luar, bila berada di rumah, bila kita sembang-sembang, bila kita bergurau. Patut saya tak tengok sini masih kecil semua, sebelah sana sepatutnya saya tengok. Baik. Lalu ini kita disuruh, ini suruhan dari Allah kepada kaum suami. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Hendaklah kamu bermuasyarah dengan baik, mempergauli istri kamu dengan baik. Mempergauli istri ini adalah bukan seperti mana kita paham dalam kita punya lisan, punya otak saja, tak.
mempergauli dengan baik ini tutur kata, sikap, berpenampilan handsome sikit. Jangan di rumah pergi keluar kita segak pakai pakaian kemas apa semua dalam rumah entah apa gitu. Ini bahagian daripada wa'ashiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah istri kamu itu dengan baik, yakni bukan hanya dalam hal masalah jima' saja, tapi dalam segala hal. Penampilan kita wangi, handsome sikit, apa kata orang Melayu sini, segak ke apa, alhasil yang kemas. Kita dulu suruh orang lain atau istri kita supaya nampak bagus apa semua, kita sendiri. Kalau Sayyidina Abdullah bin Abbas, dia pakai kalau di rumahnya pakai pakaian yang bagus, smart. Bahasa Malaysia smart, pakaian yang smart. Dia kata, aku ingin tengok sebagaimana aku ingin tengok istri aku dalam keadaan smart, aku pun juga ingin berpenampilan smart supaya aku nampak smart di hadapan istriku. Macam mana aku nak tengok dia, dia pun juga nak juga. Faham dong? Ya ayyuhal azwaj, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah istri-istri kamu itu dengan baik. Disuruh kita mempergauli itu dengan baik disebabkan oleh kerana di dalam bergaul itu, bermuasyarah di dalam rumah itu banyak masalah-masalah yang mencabar kepada kita, yang mencabar kita punya kebaikan, mencabar kita punya kesabaran. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, fa in karihtumuhunna, kalau kamu tak suka kepada istri-istri kamu, cakapnya pedas, mukanya masam, masakannya tak sedap, penampilannya tak smart, apa saja yang kita tak suka, apa saja yang kita tak suka, fa'asa, maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, mungkin saja antakrahu syai'an, kamu itu tak suka kepada sesuatu, wa yaj'alallahu fihi, dan Allah jadikan kepada sesuatu yang kamu tak suka itu khairan katsira, kebaikan yang banyak. Ini yang cakap kebaikan yang banyak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita nak hitung banyaknya sesuatu ikut kita punya kapasiti pengetahuan banyak. Kalau yang cakap banyak itu Allah Subhanahu wa ta'ala, hentikan hitungan bilangan dalam otak kita ini. Sebab yang memberitahukan kebaikan yang banyak, yang pemberiannya itu tidak mempunyai penghujung bilangan, terlalu banyak. Masa Allah tak beritahu, kalau kamu tak suka kepada istri kamu, hantarkan balik ke rumahnya orang tuanya, ceraikan dia. Tak ada macam itu. Fa'asa an takrahu syai'an, yakni bukan Allah nak larang seseorang itu bila mana ada masalah di tengah-tengah keluarganya untuk bercerai. Bukan maksudnya setiap masalah itu mesti diselesaikan dengan perceraian. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu, pergaulilah istri-istri kamu itu dengan baik. Kalau kamu mendapati benda yang tak baik kepada istri-istri kamu itu, terkadang kepada perkara yang tak baik kamu tengok pada istri kamu itu, Allah simpan banyak kebaikan. Dalam hadis Nabi SAW, janganlah kamu ini wahai kaum suami selalu condemn atau komplain kepada perkara-perkara akhlak yang tidak baik kepada istri-istri kamu, disebabkan di situ selain ada perkara yang kamu tak suka, berapa banyak perkara yang kamu suka, berapa perkara banyak yang kamu dapat manfaatkan. Kenapa yang ditengok yang tak suka saja, yang tak elok saja, yang elok tak disebut? Karena mesti adil lah. Faham tak? Fa'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu bihi khairan katsiran. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi, dikatakan kehidupan rumah tangga ini bila mana ada masalah-masalah yang kita ada masalah di tengah-tengah keluarga itu, carilah kebaikan yang banyak yang Allah bagi tahu kepada permasalahan Allah keluarga, pada orang menghadapi masalah di tengah-tengah keluarganya. Yakni di dalam kita bermasalah di tengah-tengah keluarga itu tersimpan banyak kebaikan. Jadi sebetulnya dia itu bermasalah atau dia mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahirnya bermasalah tapi kebaikan datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kalau dia setelkan, aku daripada susah-susah menghadapi bini aku, dia tak boleh dengar cakap kepada aku, baik wahtar balik pergi rumahnya, dia haramkan dirinya untuk mendapatkan kebaikan yang banyak Allah jadikan untuknya. Faham tu? Ini memerlukan kepada satu kesabaran dan kebijaksanaan untuk berpikir.
tidak mengikut panas baran. Kita masalah yang ada pada kita ini panas baran sangat yang lebih daripada dia punya temperaturnya tinggi sangat. Dia kena mesti banyak apa itu puasa. Kasih kurang dia punya panas baran, supaya tindakannya adalah berdasarkan dengan akal yang waras dan juga tidak dalam keadaan emosi. Kecuali bila mana permasalahan itu tak dapat disedarkan dengan kesabaran, tak boleh dah nak simpan ataupun nak jaga untuk mendapatkan kebaikan yang banyak, dah tak boleh di situ. Maka at-talaqu marratan famsakum bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. Perceraian itu ada 2 kali. Talaqu marratan famsakum bima'rufin, yang ketiga itu imma kamu tahan dia dengan bermuasyarah baik kepadanya, dengan tidak kamu menceraikan, tapi kamu boleh mencari kebaikan di dalam kamu menjaga perhubungan antara kamu dengan istri kamu. Kalau tak mampu, tasrihun bi ihsan, cerai dengan yang terbaik, cerai dengan yang terbaik. Subhanallah, ini tasrihun bi ihsan tak ada sekarang di zaman, atau bukan tak ada, sikit sangat dipahami oleh orang-orang yang mempunyai hubungan yang ingin bercerai. Rata-rata orang bercerai nak lepas geram, rata-rata orang cerai nak lepas daripada masalah. Maka macam-macam tuntutan yang suami tuntut kepada istri, istrinya tuntut harta suami. Tasrihun bi ihsan, Allah kata tasrihun bi ihsan, ceraikan dengan yang terbaik, yakni menanamkan ihsan satu kepada yang lain. Makna ini gaib daripada ramai orang-orang yang bermasalah di tengah-tengah ahli keluarganya. Sebab Qur'annya tak dibaca, tak dipahami. Memahami arti pernikahannya cetek sangat. Faham dong? Ini perkahwinan amanah dari Allah. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Ini perkahwinan, kamu akhadtumuhunna, kamu ambil istri-istri kamu itu amanat dari siapa? Bukan daripada bapaknya, bukan daripada wali yang menikahkan. Itu wali menikahkan hanya menjadi persyaratan kepada sahnya pernikahan, itu saja. Tapi amanah itu istri kepada suami itu amanah Allah yang hantarkan. Tahu apa makna amanah Allah yang hantarkan? Hanya tak pakai perantara Jibril saja. Allah bagi ini dihalalkan, amanah dari aku kepada kamu. Wahai suami, khususnya suami-suami yang suka tangannya itu ringan nak pukul. Mana dipaham amanah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang bagi amanah itu Allah. Dia nak lepas geram kepada amanah yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, dan dia perempuan itu dihalalkan kepada kamu dengan kalimat Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang kamu dapat daripada istri itu kepada kamu bermula daripada diterima itu sebagai amanah. Apa itu amanah? Titipan, kena dikembalikan kepada tuan empunya amanah. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah suruh kamu tunaikan itu hak amanah kepada tuan empunya amanah. Ini istri, hak amanah yang kena dikembalikan kepada Allah. Tanggung jawabnya kena dikenakan kepada Allah. Nanti di hari kiamat pertanggungjawaban kita dengan istri kita, dengan ahli keluarga kita itu kepada Allah, bukan kepada bapak istri kita. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri kamu dan ahli keluarga kamu, yakni bini kamu, istri kamu, anak-anak kamu itu nara, daripada hukuman Allah api neraka. Tanggung jawab kepada siapa? Allah. Faham dong? Walihada ba'dul arifin tidak mahu untuk, bukan tidak mahu, belum bersedia untuk berkahwin disebabkan amanah perkahwinan itu. Walahunna mithlul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Bagi istri itu mempunyai hak seperti mana istri itu wajib menunaikan hak kepada suami. Walahunna mithlul ladzi 'alaihinna, walahunna mithlul ladzi 'alaihinna. Sama hak itu, walaupun caranya implementasinya, praktikalnya itu berbeza, hak satu kepada yang lain, tapi kedudukannya di sisi Allah sama. Kebanyakan orang banyak menuntut, ini tak taat kepada aku, ini.
Selalulah kada bising suami istri, mana ada yang dia nak mengakui silapnya, kecuali dah reda baru silap. Tapi masa dia tengah panas baran apa semua, kesilapan dilemparkan kepada yang lain. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin. Sikit saja. Dan bila mana kamu ingin menggantikan istri dengan istri yang lain, dan kamu sudah beri kepadanya itu gentoran harta yang banyak, maka kamu jangan minta balik harta itu. Yakni di zaman dahulu sebahagian orang yang sudah menikah, bila mana ingin diceraikan istrinya dan ingin menikah dengan orang lain, dia kata kepada istri yang akan diceraikan, kasih balik harta yang kubagi kepada engkau dulu mas kawin itu, aku nak kawin dengan orang lain. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, fala ta'khudhu minhu syai'a. Kamu tak boleh ambil balik apa yang diberikan kepada istri kamu, itu hak mutlak istri kamu. Qintar itu harta yang banyak. Maka dalam satu ketika Sayyidina Umar bin Khattab berkhutbah, maka dalam khutbahnya Sayyidina Umar berkata, aku melihat kamu ini di Madinah. Aku tengok fenomena yang ada sekarang, pernikahan antara kamu inilah menggunakan mas kawin yang banyak. Dan itu memberatkan kepada orang-orang yang berkahwin. Tidakkah kamu mendengar, melihat bahwasanya Rasulullah SAW adalah berkahwin lebih kurang dengan 12 uqiyah, lebih kurang 400 dirham ataupun lebih kurang sampai itu. Maka aku akan hadkan kepada kamu di dalam mas kahwin pernikahan yang ada di antara kamu, aku tetapkan 400 dirham. 400 dirham ini berapa agaknya? Kalau sekarang 200 dirham itu punya minimum batasan zakat itu berapa sekarang? Lebih kurang 89.000. Kalau 400 dirham 18.000. Zakat bukan 15.000. Berapa? 15.000. 15.000. Kalau zakat 15.000, 200 dirham lebih kurang sebegitulah. Kalau 400 dirham lebih kurang 30.000. Mas kawin. Aku hadkan kepada kamu mas kawin 400 dirham. 30.000, maksudnya sama dengan 30.000 lah, ada bangsa. 400 dirham 30.000 lah. Paham dong? Maka seorang perempuan mengatakan kepada Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Umar tengah berkhutbah, ya Amirul Mukminin, bukankah kamu membaca di dalam Al-Quranul Karim wa atitum ihdahunna qintaran? Bukankah kamu baca dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman bahwasanya kamu itu tak boleh mengambil balik harta yang kamu berikan kepada istri kamu sebagai mas kawin, walaupun pemberian itu adalah qintar, harta yang banyak. Kenapa kamu nak hadkan 400 dirham? Al-Quran kata banyak. Banyak itu adalah lebih daripada 400 dirham. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, an-nasu afqahu min Umar. Ramai orang ini lebih pandai daripada Umar bin Khattab. Sadaqatil mar'atu wa akhta'at Umar. Ini perempuan betul, Umar salah. Kata Umar, aku tarik balik suruhan aku untuk menghadkan mas kahwin hanya terhad kepada 400 dirham. Barang siapa nak bagi lebih silahkan, nak bagi kurang pun silahkan juga, terpulang kepada hak kepada si perempuan itu berapa dia rida untuk dijadikan mas kahwinnya. Ada Sayyidina Umar mengakui di atas mimbar lagi. Walaupun kita tak nafikan, Nabi bersabda pernikahan yang paling baik adalah pernikahan yang mas kahwinnya itu sikit. Aqalluhunna muhuran, pernikahan yang paling barakah, yang paling sikit maharnya. Bahkan ada orang berkahwin di zaman Nabi SAW, Nabi bersabda, iltamis walau khataman min hadid, gunakan sebagai mas kahwin kamu itu walaupun cincin yang terbuat daripada besi. Tahu cincin besi bukan emas, bukan batunya intan permata zamrud, daripada besi semua. Paham dong? Artinya apa? Suami jangan kedekut kalau mampu. Paham dong? Wahakala. Dan berapakah mas kahwin yang sepatutnya untuk ditetapkan? Bila mana jadi akan dijadikan sebuah undang-undang, maka dia akan buat istiqra. Apa itu istiqra? Yani keadaan semasa lapangan itu, kemampuan masyarakat rakyat
di tempat-tempat tertentu itu berapa dia punya normal mas kawin yang perlu ditetapkan. Setelah itu nak lebih silahkan terpulang kepada persetujuan daripada khususnya kepada pihak keluarga perempuan atau perempuan yang akan dipinang. Saya nak mas kawin 1 banglo umpamanya, perempuan, kalau adalah bukan saya, perempuan, sebab mas kawin adalah hak daripada perempuan. Kalau si lelaki yang berminat itu dia mampu dan dia nak juga, maka hak perempuan itu menentukan nak banglo ke apa ke. Syahid adalah tak ada batasan tertentu bagi berapa sebenar itu mas kahwin, kecuali mesti diambil daripada batasan minimum. Batasan minimum itu pun juga tak sama satu negeri dengan negeri yang lain, mengikut keadaan di negeri itu. Mungkin satu negeri dengan negeri yang lain berbeza, satu negara dengan negara yang lain berbeza. Makanya kita tengok, di Arab itu mas kahwinnya banyak sangat. Tak boleh nak diukur mas kahwin Arab dengan di Malaysia. Orang Arab pun juga nanti akan mengatakan, murahlah kawin di sana itu, baik kita kawin di situ. Tak boleh nak diukur dengan mas kawin, tak boleh nak diukur nak dibandingkan satu negeri dengan negeri yang lain. Tak, masing-masing sesuai dengan keadaan tempatan. Wa kaifa ta'khudunahu, maka macam mana kamu nak tarik balik mas kawin itu sementara kamu sudah jadi daripada mereka. Wallahu a'lam.